Tá líon na turasóireachta ag tuairisc ar Bhéal Feirste ag méadú le gach éon bhliain. An freastal orthu tá turas bus, turas taxi dú agus turas siúl, agus inis seo thugann an iTours. Tá céadar mbliana bé na Bhéal Feirste iTours ar fáil. Tá siad tá ní tursan agus tá sin ar Bhéal Feirste an ceann Yarna Virginia. Tá siad ar fáil Culture Land agus the Welcome Centre agus tá siad ar ní punt don iPod nó féidir leat SD card a ceannacht agus é chur éidirgriúm cóca agus sin sé punt nó féidir leat é download tíar neiscear an idirlín. Culture Feirste here agus chud de Farnian Culture Land chud mar áis. Duna daine bheith gheanna an iPod tour thug me se chud mar pictured in Culture Land agus tu me sé sa iPod tour mai héan so agus bí cinneal input agin sa mapa agus scacradel Johnny leis. Is tourism ar san caiiste sin grúpa ar cemé atá deanú tuairiscí políochta ar bhthir na bháil anseo. Tá tuairiscí teachtó ahan ar fud fad an dóin anseo ach tá daine teachtó na staidéantaithe agus tá daine teachtó an rank, daine teachtó an Spáin, daine ó tíar na Mascach Frosta agus ahan éid. Is am an tuairisce den taxi dúthe ar an bóthir seo. Rachtam is na daine a gáil map bíon trotha daine ón na taxi dúthe dean na tuairiscí. So rachtam is tours ón taobh seo ar bóthir na bháil ar an bóthir na seancail Camáil nó thar an Bhéal Feirste ealaigh. Government is the Fáilte Feirste here, a culture le iTours, basic tabletop and bimage abalta a gobar le chéile, so na daine gobar le Fáilte Feirste here, horchin literature map on taxi do. Bhíimeid a gobar le chéile le Fáilte Feirste here, agus rinsiad an Bhéarscoil don siúlharm Bhéal Feirste here, agus thugmeid an literature map le tuairiscí Camáil. So government le chéile le Fáilte Feirste here. Cos it intact tabletop a bheith abalta go háin camper ar an cost lower as the taxi. Ar dús beidir na mór fictar an é sin in starred an Trubridge an seo an gahíomh don teoran an scéal ón na Déiltre an scéal ón na Publicana. So tá siad an simú